bin Abdurrahman bin Ali bin Ahmad bin Abdurrahman bin Umar bin Sulaiman bin Yasin bin Ahmad Al-Musawa bin Muhammad Al-Mughallab bin Ahmad bin Abu Bakar As-Sakran bin Abdurrahman As-Saggaf ibn Muhammad Maula Dawilah bin Ali bin Alawi Al-Ghuyur bin Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam ibn Ali bin Muhammad Sahib Al-Marbat bin Ali Khali Qasam bin Alawi bin Muhammad bin Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir ilallah bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad Al-Nagib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Al-Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zain Al-Abidin bin Al-Husain ibn Ali bin Abi Talib, dan putra daripada Sayyidah Fatimah Az-Zahra binti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama ibu beliau adalah Syarifah Rahmah binti Hashim bin Ali, dan seterusnya hingga akhir nasab di atas. Kelahiran beliau, guru kita tercinta almarhum Habib Munzir, beliau dilahirkan di Cipanas, Cianjur, Jawa Barat pada tanggal 19 Muharram 1393 dari hijrahnya Nabi Muhammad SAW, tepatnya 23 Februari tahun 1973 Masehi. Setelah ayah beliau Al-Habib Fuad Al-Musawa menyelesaikan pendidikan S2 dan kembali dari perantauannya, beliau menikah lalu membawa keluarganya hijrah ke Cipanas untuk hidup dan menetap di sana. Beliau memilih tempat itu karena Cipanas jauh dari ibu kota dan karena udara yang bersih serta keindahan alamnya. Dengan niat menjaga anak dan keturunan beliau kelak agar jauh dari pergaulan-pergaulan yang kurang baik, dan hijrah yang diniatkan baik oleh beliau, Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada Al-Habib Fuad, dan beliau dikaruniai 3 orang putra dan 2 orang putri. Al-Habib Fuad sang ayah mendidik dan merawat beliau yaitu Habib Munzir dengan penuh perhatian, merawat putra-putrinya dengan penuh perhatian termasuk Al-Habib Munzir. Bahkan dikisahkan di mana suatu ketika beliau bercerita mengenang sang ayah yaitu Al-Habib Munzir, berkata, "Saya sejak masih kecil terkena penyakit asma sehingga saya sangat jarang ayah mengizinkan saya untuk bermain atau berlari, dan beliau sering meminta saya untuk duduk di samping beliau. Beliau sangat menyukai membaca Al-Quran, maka saya pun terbiasa melihat beliau membaca Al-Quran sambil menangis khusyuk." Perjalanan Al-Habib Munzir bin Fuad bin Abdurrahman Al-Musawa, ayah beliau memasukkan beliau ke sekolah negeri, dan beliau belajar sampai tingkat SMA. Beliau memiliki prestasi yang begitu luar biasa. Beliau yang unggul dalam belajarnya, hanya saja beliau lebih memilih berbakti kepada ibu beliau. Maka beliau pun mulai membantu ibunda mengurus tempat penginapan yang disewakan yang ada di rumah mereka. Pada saat itu pula beliau mulai menjalin hubungan dengan guru-guru beliau yaitu Al-Habib Munzir, dengan guru-guru beliau diantaranya dengan Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas Cipayung, dan juga Al-Habib Agil bin Abdullah Al-Idrus Bogor, dan juga Al-Habib Husain bin Abdul Qadir Al-Habsyi, dan juga Al-Habib Husain bin Abdullah bin Muhsin Al-Attas, dan juga Al-Habib Husain bin Umar bin Hud Al-Attas, dan juga Al-Habib Muhammad Baqir bin Abdullah Al-Attas, dan juga Al-Habib Abdullah bin Husain Al-Attas Syami Jakarta, dan lainnya yang berada dalam satu masa di mana beliau mengalaminya. Dari keberkahan Al-Habib Munzir berkhidmat dan berbakti beliau terhadap ibunda pada tahun 1410 Hijrah Nabi SAW Hijriyah, yaitu 1990 Masehi, mulailah hati dan jiwa beliau dipenuhi dengan ketaatan dan kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga Al-Habib Munzir di malam-malam beliau tidak pernah terlewatkan dari membaca sirah Nabi Muhammad SAW dan pujian-pujian syair-syair untuk Rasulullah SAW, sampai beliau Al-Habib Munzir hafal kitab Syama'il At-Tirmidzi di waktu tersebut. Di samping itu beliau juga mendawamkan puasa, yaitu puasa Nabi Daud alaihissalam yang tidak pernah ditinggalkan oleh beliau masa itu. Begitu juga bacaan-bacaan wirid dan zikir senantiasa beliau amalkan. Meskipun di saat itu beliau menderita penyakit sesak, di saat itu di antara zikir dan wirid yang beliau selalu amalkan setiap harinya adalah lafzul jalalah, ya Allah, sebanyak 5.000 kali.
dan membaca istighfar sebanyak 2000 kali dan membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW sebanyak 2000 kali. Bahkan beliau membaca wirid as-sakran 100 kali dalam setiap harinya. Beliau meminta ijazah dalam amalan tersebut kepada Al-Habib Aqil bin Ahmad Al-Aidrus. Maka Allah Subhanahu wa taala menerangi dengan apa yang beliau amalkan tersebut sanubari beliau, jiwa beliau, sehingga beliau sering melihat, memandang wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi beliau, begitu juga dalam yaqadhah, di mana suatu waktu beliau melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha sambil melihat beliau Al-Habib Munzir bahwa beliau sallallahu alaihi wasallam khawatir terhadap almarhum, dikhawatirkan tidak mampu untuk mengamalkan zikir atau wirid karena begitu banyaknya. Dikala itu beliau selalu menghadiri majlis yang diadakan oleh guru-guru beliau. Maka dalam waktu setahun beliau pulang pergi mendatangi para guru beliau yang ada di Jakarta, di Bogor maupun di Cipayung. Beliau juga selalu menghadiri majlis maulid yang diadakan oleh Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas di Cipayung. Sampai-sampai untuk menghadiri majlis itu terkadang beliau menumpang untuk mengendarai mobil yang lainnya. Terkadang berjalan kaki dari rumah beliau sampai setengah jarak perjalanan. Beliau adalah orang yang sangat sopan dan selalu menjaga adab terhadap para masyaikh, para guru-guru, para wali-wali Allah, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal. Bahkan suatu ketika dikisahkan beliau datang untuk berziarah ke makam Al-Habib Husain bin Abi Bakar Al-Idrus luar Batang, dan di saat itu beliau tidak memakai peci. Maka beliau pun ragu untuk masuk ke makam Al-Habib Husain bin Abu Bakar Al-Idrus tanpa mengenakan pakaian sunnah, tanpa memakai pakaian adab tersebut. Namun di saat itu beliau juga tidak memiliki uang yang cukup untuk membeli peci dan ongkos pulang ke Cipanas. Meskipun demikian, beliau tetap memilih bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala demi menjaga adab kepada para walinya Allah. Lalu beliau pun membeli peci, di mana peci tersebut berwarna hijau. Buah dari tawakal beliau kepada Allah dan keindahan adab beliau untuk menghadap para kekasih Allah dengan adabnya dan dengan sunnah Nabi SAW, maka seketika itu pula Allah memberikan kemudahan untuk beliau, di mana salah seorang kerabat beliau mengajak untuk pulang bersamanya. Bahkan beliau juga dijamu untuk makan malam, yang mana kerabat tersebut dijumpai di makam Al-Habib Husain bin Abu Bakar Al-Idrus. Setelah beberapa lama beliau melanjutkan pelajarannya, belajar di Ma'had Ats-Tsaqafi Bukit Duri, menimba ilmu dari guru Al-Habib Umar bin Abdurrahman As-Saggaf. Namun beliau di sana tidak lama karena penyakit asma yang beliau derita, sehingga beliau merasa sulit untuk tetap berada di sana. Lalu sang ayah membawa beliau kepada Al-Habib Muhammad Baqir bin Abdullah Al-Attas untuk belajar bahasa Arab di Majlis Ta'lim As-Salafi, yaitu pada tahun 1412 Hijriyah 1992 Masehi. Beliau melanjutkan untuk belajar di Ma'had Al-Khairat yang diasuh oleh Al-Habib Nagib bin Syekh Abi Bakar bin Salim dan tinggal di sana kurang lebih dari 1 tahun. Sampai timbalah kunjungan pertama guru mulia Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Saat itu kedatangan Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid yang mana dikoordinasi di bawah Al-Habib Muhammad Anis bin Alwi bin Syahab, Habib Muhammad Anis bin Alwi bin Ali Al-Habsyi Solo, dan Al-Habib Umar bin Muhammad Maula Khailah Jakarta. Semoga Allah merahmati beliau berdua. Ketika itu beliau berdua meminta guru mulia Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid untuk datang ke Jakarta, untuk datang ke Indonesia. Ketika itu beliau berdua meminta Al-Habib Umar untuk menyaring beberapa pemuda di Indonesia untuk berangkat bersama beliau dan menuntut ilmu dari beliau di Tarim di Hadramut, demi memahami ajaran agama yang benar, sehingga kelak ketika kembali ke tanah air mereka dapat mengajarkan dan mengajak penduduk tanah air kita kepada ajaran-ajaran yang sesuai dengan syariat Islam. Dari sini tersebarlah kabar bahwa Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid akan mengunjungi beberapa pesantren, beberapa pondok untuk mencari beberapa pelajar Indonesia untuk dibawa dan belajar di Tarim Hadramut. Dan pesantren Al-Khairat termasuk pesantren terakhir yang beliau kunjungi. Ketika Al-Habib Munzir mendengar kabar tersebut, beliau sangat berharap untuk menjadi salah satu dari kelompok pelajar yang dipilih oleh Al-Habib Umar bin Salim bin Hafid. Dan juga namun jumlah yang diminta di saat tersebut dalam kunjungan itu sudah terpenuhi. Di saat inilah datang pertolongan Allah Subhanahu wa taala,
di mana disampaikan oleh Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Jufri, beliau berkata, kami mengunjungi Ma'had Ahlul Khairat di akhir dalam kunjungan kami yang dipimpin oleh Al-Habib Muhammad Nagib bin Syekh Abu Bakar, dan jumlah pelajar yang ada di bawah oleh Sayyidil Habib Umar bin Hafid Ketarim telah terpenuhi. Di saat itu kami duduk bersama para pelajar ma'had, seketika pandanganku tertatap pada seorang pemuda yang sangat menarik perhatianku sebab pancaran wajah dan ketawaduannya. Maka dalam hati aku berkata, akan kusampaikan kepada Sayyidil Habib Umar tentang sosok pemuda ini. Ketika kami berdiri, pemuda itu datang menghampiri untuk menyalamiku. Lalu aku bertanya kepadanya, siapa namamu? Ia menjawab dengan sopan dan penuh tawadu, khadimukum Mundhir, khadimmu Mundhir. Kemudian Sayyidil Habib Umar datang, aku pun mengabarinya tentang pemuda itu. Lalu beliau berkata, mana pemuda itu? Al-Habib Umar mengatakan, mana pemuda itu? Aku katakan kepada beliau, itu pemuda yang memakai peci hijau. Ternyata peci tersebut adalah peci yang beliau beli di area makam Al-Habib Husain bin Abu Bakar Al-Idrus luar Batang untuk menghormati ketika menziarahi Al-Habib Husain bin Abu Bakar Al-Idrus. Dan dari saat itulah mulai Allah tampakkan bagaimana keberkahannya, bagaimana anugerahnya, bagaimana keistimewaannya. Maka Al-Habib Umar berkata, anak ini harus berada di antara mereka. Dia tidak boleh diundur sampai angkatan kedua, harus ikut bersama yang akan ikut ke Tarim. Al-Habib Umar bin Muhammad Maula Khailah pun yang menanggung biaya perjalanan semua murid-murid Al-Habib Umar di saat itu, termasuk Al-Habib Mundhir. Beliau selalu membanggakan dan mengenang kebaikan-kebaikan Al-Habib Umar Maula Khailah kepadanya dan teman-teman seperjuangannya. Hadirin hadirat, di dalam manaqib ini juga dikisahkan bagaimana masa-masa Al-Habib Mundhir bin Fuad bin Abdurrahman Al-Musahwa di dalam perjalanannya dalam menuntut ilmu di kota Tarim. Selama 4 tahun beliau di masa itu terkenal di antara teman-temannya sebagai murid yang disiplin, yang patuh sepenuhnya kepada guru beliau Al-Habib Umar bin Hafid, dan menjalankan setiap perintah beliau, mengutamakannya dari selainnya, selain senantiasa mencari ridha guru beliau. Di samping beliau menuntut ilmu kepada Al-Habib Umar, beliau juga belajar kepada para ulama besar di Tarim. Di antaranya Al-Habib Hasan bin Abdullah Asy-Syatiri, Al-Habib Ali Masyhur bin Hafid, dan juga Al-Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri, dan juga Al-Habib Al-Barakah Al-Abdul Qadir Al-Jailani bin Alwi Al-Masyhur, dan juga Al-Habib Muhammad Al-Mastur Al-Aidrus, dan juga Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Alwi bin Syahabuddin, dan juga Al-Syekh Muhammad bin Ali Ba'udan. Sebagaimana beliau membaca beberapa kitab, mendapatkan ijazah daripada ulama-ulama besar yang lain di saat mereka berkunjung ke Tarim, atau ketika beliau berkunjung ke Hijaz. Di antara mereka adalah Al-Alama Al-Murabbi Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf, dan juga Al-Alama Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, Al-Habib Abu Bakar Al-Attas bin Abdullah Al-Habsyi, dan juga Al-Alamah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumait, dan juga Al-Alamah As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati beliau semuanya. Di Tarim beliau juga mendapatkan banyak perhatian, banyak pandangan yang khusus dari para ulama, para orang-orang besar, para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Mereka berfirasat bahwa di dalam diri beliau Al-Habib Mundhir terdapat kemuliaan dan rahasia-rahasia Allah yang tersimpan. Di antaranya Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Syihab Ainut Tarim berkata ketika beliau meminta ijazah agar bisa berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka Al-Habib Abdullah bin Syihab pun mengatakan, insyaallah engkau akan menjalankan dakwah itu dan akan banyak orang yang masuk Islam di tanganmu. Begitu juga disampaikan oleh Al-Habib Jailani Al-Masyhur kepada beliau Al-Habib Mundhir, wajahmu penuh cahaya, kamu bukan Mundhir, kamu adalah Muhammad pemilik Jawa, dan bendera akan berada di tanganmu. Pada tanggal 21 Sya'ban 1417 Hijriyah atau 31 Desember 1996 Masehi, ayah beliau wafat sebelum beliau pulang ke Indonesia. Pada bulan Muharram 1419 Hijriyah atau Mei 1998 Masehi, beliau membawa istri dan putra pertama beliau Muhammad Fuad untuk pulang ke Indonesia dengan disertai memikul beban dakwah di pundak beliau, bermodalkan tawakal kepada Allah dan bersandar pada pertolongan Allah batin dan juga pertolongan batin dari para guru-guru beliau dan pertolongan dari guru yang pertama dan dai pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal yang menjadi kebiasaan beliau sejak kedatangan beliau ke Tarim,
di samping menuntut ilmu dan kesabaran beliau akan situasi dan kondisi kurang stabilnya yang sedang menimpa Hadramut di masa itu, beliau juga tekun berkhidmah kepada guru beliau dan seringkali berdiri di depan rumah sang guru berharap dapat melakukan sesuatu untuk memenuhi hajat sang guru tanpa rasa bosan, tanpa rasa lelah. Bahkan beliau merasa gembira berdiri di depan rumah sang guru, di mana kebiasaan tersebut disebut oleh beliau dhiyafah atau jamuan. Di antara hal yang diceritakan oleh sang guru tentang beliau, suatu malam kami pulang ke rumah terlambat dan kami mendapati Al-Habib Mundhir, dia berdiri dalam keadaan penuh khusyuk seakan-akan dia sedang berada di hadirat ilahi. Demikian kebiasaan beliau selama menuntut ilmu di Tarim. Maka Allah memberikan kemudahan dan taufik untuk beliau dan menerangi nurani beliau karena kesabaran dan adab mulia beliau. Di antara perkataan sang guru yang disampaikan kepada beliau, haluka hali wa magamuka ali, posisimu wahai Mundhir adalah posisiku dan kedudukanmu begitu tinggi. Dan beliau juga berkata, anta Mundhir wa fika mubashir, engkau adalah Mundhir dan dalam dirimu ada kabar gembira. Dari kepedulian dan perhatian guru besar almarhum Habib guru besar dari almarhum Habib Mundhir, yaitu Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, meminta Al Habib Mundhir untuk menikah di sana, meminta keluarga Al Junaid di Tarim untuk menikahkan beliau dengan putri keluarga Al Junaid, dan kini menjadi ibu dari putra-putri beliau. Pada bulan Ramadan tahun 1418 Hijriyah di Tarim, beliau menerjemahkan Maulid Adya Ulami karangan guru mulia Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, dan beliau menyelesaikan terjemah tersebut pada malam 17 Ramadan. Sehingga dari ketekunan tersebut beliau mendapatkan bisyarah, kabar gembira. Beliau menceritakan hal itu seraya berkata, aku menyelesaikan terjemah Maulid Adya Ulami pada hari Kamis 17 Ramadan 1418 Hijriyah, dan ketika itu aku berada di ruangan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam di Darul Mustafa Tarim Hadramut. Kemudian aku melihat di dalam penglihatanku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan aku berbaring di pangkuan beliau. Lalu aku berkata kepada beliau, apakah dosa-dosaku yang telah lalu, yang akan datang telah diampuni wahai Rasulullah? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, engkau bersamaku, engkau bersamaku. Al Habib Mundhir bin Fuad Al Musawa adalah orang yang pertama kali membaca dan menyebarkan pembacaan Maulid Adya Ulami di Indonesia. Hingga pembacaan Maulid ini tidak hanya tersebar di Indonesia, bahkan di segala penjuru Asia Timur. Pada tahun 2002 semakin bertambah rintangan-rintangan dakwah beliau yang beliau hadapi, semakin berat beliau memukul beban dakwah, baik dari segi kesehatan beliau atau materi. Namun beliau tidak pernah mengadukan hal tersebut kepada siapapun orang kecuali kepada Allah dan guru beliau, untuk meminta doa dari guru beliau. Di saat itu sang guru menulis surat untuk beliau Al Habib Mundhir dan meminta Al Habib Mundhir bertahan dan menetap di Jakarta, menekuni dakwah di sana. Di antara wasiat guru beliau agar senantiasa membaca kitab-kitab para salafus soleh dan nasihat-nasihat lainnya yang muncul dari perhatian dan kepedulian sang guru kepada muridnya, yang jujur, yang sungguh-sungguh dalam menapaki jalan sang guru dengan cara yang sebenarnya. Lalu beliau menutup wasiat beliau dalam surat tersebut dengan ucapan, jika engkau mengikuti wasiat dan nasihatku, maka akan datang kepadamu pemberian dari Allah yang sangat luas. Maka almarhum Al Habib Mundhir berpegang teguh terhadap wasiat tersebut, sehingga beliau lebih tekun dalam menjalankan dakwah di Jakarta, hingga majelis beliau mencapai lebih 60 majelis setiap bulannya hanya di wilayah Jakarta dan sekitarnya. Beliau yang pertama meminta ijazah dari sang guru untuk membaca zikir dengan lafzul jalalah ya Allah sebanyak 1000 kali pada majlis-majlis beliau di Indonesia. Maka bertambahlah keberkahan pada majlis-majlis beliau. Hadirin hadirat, di antara hal yang menarik dari manaqib Al Habib Mundhir, kedermawanan dan budi pekerti beliau Al Habib Mundhir. Al Habib Mundhir, beliau berinfak bagaikan lautan yang luas dan senantiasa memberi tanpa pernah takut miskin. Menjadi kebiasaan beliau adalah melaksanakan kalimat hikmah, anfik ma fil jaib yu'tika ma fil ghaib. Infakkanlah harta yang ada di dalam sakumu, maka akan datang kepadamu harta dari arah yang tidak engkau ketahui. Dan juga perkataan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berinfaklah dan jangan takut terhadap kefakiran. Ketika Allah memberi beliau rizki,
berupa harta, maka beliau segera beliau menginfakkan, berharap ridha Allah dan Rasulullah SAW dengan penuh rasa tawakal, berserah diri kepada Allah, sehingga tidak sedikit pun yang beliau simpan, tidak sepeser pun yang beliau simpan. Tidak pernah seorang datang kepada almarhum Habib Mundhir meminta bantuan kepada beliau kecuali orang tersebut akan keluar dengan perasaan puas dan gembira, meskipun beliau terkadang rela meminjam demi bisa memberikan sesuatu kepadanya. Di zaman sekarang ini sangat jarang kita temui orang seperti beliau. Beliau banyak membantu dalam pendirian dan pembangunan beberapa pesantren-pesantren dan tempat-tempat untuk kegiatan dakwah Islam, serta memberi infak bulanan untuk hal tersebut. Jika beliau mendapati seorang yang mempunyai semangat dalam berdakwah, maka Al-Habib Mundhir segera membantu memudahkannya, baik dengan memberi kendaraan padanya, memberi mobil, memberi sepeda motor, bahkan memberikan komputer atau laptop untuk membantunya dalam kegiatan dakwah. Begitulah perhatian beliau kepada dakwah ajaran ini. Beliau memberi tanpa mengharap balasan, tidak pula mengharap terima kasih dari orang lain. Beliau adalah orang yang mempunyai akhlak yang baik, bahkan terhadap anak-anak kecil. Begitu juga orang yang dewasa, orang yang dekat ataupun orang yang jauh. Lemah lembut dalam setiap berinteraksi dengan orang lain. Jarang ada sesuatu yang membuat beliau marah, dan hal yang paling membuat beliau marah adalah meremehkan masalah dakwah dan melalaikan sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Dari kedermawanan dan akhlak luhur inilah Allah mengangkat derajat beliau, dan beliau mendapatkan apa yang beliau cita-citakan dan apa yang beliau harapkan, yaitu pahala Allah, anugerah Allah Subhanahu wa taala, dan kedekatan dengan manusia pilihannya, yaitu Rasulullah SAW. Kondisi dan aktivitas dakwah beliau sejak awal kedatangan beliau dari Tarim, demi mengikuti jejak sang guru, beliau langsung mengadakan sebuah majlis pada hari Jumat di waktu sore. Ini adalah majlis pertama beliau di waktu Sa'ah Fatimiyah, di waktu asar, di rumah As-Sayyid Ali bin Ali Al-Habsyi di Condet. Beliau juga mengadakan majlis di hari Senin malam, sebagaimana Jalsa Itsnain guru beliau yang saat ini kita berada di dalamnya, yang mana majlis ini pada mulanya berpindah-pindah dari rumah ke rumah, yang hadir pun tidak lebih dari 10 orang. Namun dari keikhlasan niat dan kesungguhan tekad beliau, seiring berjalannya waktu, maka bertambah banyak orang-orang yang hadir di majelis itu, hingga rumah-rumah mulai tidak dapat menampung banyaknya jamaah. Majelis Senin malam kemudian berpindah-pindah dari satu masjid ke masjid yang lainnya. Beliau adalah seorang yang memiliki semangat juang yang sangat tinggi, hingga beliau keluar berdakwah, bahkan pernah menyusun perjalanan dakwah beliau dari penjuru Banten sampai ke Banyuwangi dan sampai ke Bali. Lalu pada bulan Rabiul Tsani 1420 atau di tahun 1999 beliau diangkat menjadi pemimpin umum di pesantren As-Sa'adah milik Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas. Maka beliau mengatur hal-hal yang berkaitan dengan pesantren serta mengajar juga di sana. Di samping itu beliau juga keluar untuk perjalanan dakwah di beberapa daerah. Aktivitas tersebut berlangsung hingga akhir tahun 2000. Ketika itu beliau mulai merasakan beratnya memikul tanggung jawab di pesantren, dan di masa itu beliau selalu keluar berdakwah dari daerah menuju daerah yang lain. Beliau pun memilih untuk berdakwah keluar daerah-daerah. Beliau berpindah dari Cipayung ke Jakarta dan tinggal di Jati Bening, Pondok Gede. Majelis-majelis yang beliau adakan telah mencapai 45 majelis setiap bulannya di saat itu. Begitu juga beliau pada tahun 2003 beliau bersama keluarga pindah ke Cidodol dan tinggal di rumah Al-Habib Muhsin bin Idrus Al-Hamid, sang pemurah dan baik hati yang telah beliau anggap seperti ayah beliau. Al-Habib Muhsin sering mengajak beliau untuk bermusyawarah dan memberi nasihat untuk beliau, baik dalam urusan umum maupun urusan yang bersifat pribadi. Dari keteguhan tekad dan kesungguhan beliau berdakwah serta kuat berpegang teguh pada pesan wasiat guru beliau, maka masa kurang dari 5 tahun bertambah banyak jamaah yang menghadiri majelis-majelis beliau. Tausiah-tausiah yang beliau sampaikan penuh dengan cinta dan kasih sayang, hingga membekas pada jiwa-jiwa jamaah yang hadir. Hal inilah yang menjadi satu sebab munculnya rasa antusias dan jiwa dan sanubari para jamaah baik kaum tua maupun muda berkumpul. Mereka menghadiri berbondong-bondong ke majelis beliau. Beliau mengadakan majelis agung yang pertama kali dalam sejarah Jakarta, majelis agung untuk memperingati hari kelahiran Rasulullah SAW di Monas, yaitu pada tanggal 12 Rabiul Awal 1429, 20 Maret 2008.
yang dihadiri di saat itu oleh ratusan ribu penduduk Jakarta dan sekitarnya. Dikala itu juga dihadiri oleh Presiden Republik Indonesia dan tamu-tamu besar lainnya. Di akhir, dengan tekad dan semangat yang kuat beliau melanjutkan dakwah beliau di jalan Allah. Lalu sang guru meminta beliau untuk menjalankan dakwah keluar Jakarta. Tekad beliau adalah sampainya dakwah ke Indonesia Timur. Sampailah beliau ke Pulau Papua. Setelah beliau sampai ke sana, beberapa lama setelah itu Allah berikan kemudahan untuk mendirikan ma'had yang dikhususkan untuk mendidik dan mengajari anak-anak dari daerah-daerah Papua. Pesantren itu terletak di Nanggewer dan diberi nama Ma'had Darul Rasul, yang saat ini pesantren itu dibina oleh kecintaan beliau Habib Haji Ahmad Baihaqi. Dan bertambahnya kesulitan yang beliau hadapi, penyakit yang beliau derita tidak menjadikan beliau absen untuk menghadiri majelis, namun beliau selalu hadir di dalam majelis tersebut, sehingga majelis tersebut makin berkembang dan majelis tersebut sampai detik ini dikenal dengan sebutan Majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguh beliau telah menapaki jalan yang ditempuh oleh para salihin, kakek-kakek beliau. Benar apa yang telah diucapkan oleh seorang di dalam bait-bait syairnya, waqad indarajal aslafu min qabli haula wa himmatuhum nailul makarimi wal fadli laqad rafadu dunya al ghurura wa ma sa'u laha walladhi ya'ti yubaddaru bil badli faqiruhum hurrun wa dhul mali munfiqun raja'a thawaballahi fi salih subli libasuhum at-taqwa wa simahumul haya wa qasduhumur rahmanu fil qawli wal fi'li magaluhum sidqun wa af'aluhum huda wa asraruhum manzu'atun bil ghishi wal ghilli khudu'un limaulahum muthulun liwajhihi gunutun lahu subhanahu jalla an mathali, yang artinya sungguh para salafus saleh terdahulu telah melalui kehidupan mereka dengan semangat dan tekad untuk memperoleh kemuliaan dan anugerah dari Allah. Mereka menolak keindahan, kemegahan dunia, penuh tipu daya, tidak juga berusaha untuk mendapatkannya, dan suatu yang menghampiri dengan penuh kedermawanan segera ia infakkan. Mereka yang fakir adalah orang-orang yang merdeka, dan mereka yang memiliki harta senang menginfakkannya, berharap pahala kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Pakaian mereka adalah ketakwaan dan simbol mereka adalah rasa malu, dan tujuan dalam setiap perkataan dan perbuatan mereka adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Ucapan mereka penuh kejujuran, perbuatan-perbuatan mereka senantiasa dalam kebenaran, jiwa dan sanubari mereka terbebas dari keburukan, kedengkian atau permusuhan, tunduk pasrah kepada pemiliknya yaitu Allah Subhanahu wa taala, senantiasa berharap ridhonya, patuh terhadap Tuhannya, zat yang tiada suatu pun yang menyamainya. Di akhir wafat Al-Habib Mundhir bin Fuad bin Abdurrahman Al-Musawa pada malam Ahad tanggal 9 Dzulqa'dah, tepatnya 15 September 2013. Beliau terlihat sangat semangat dan tekun dalam tahajud beliau, dalam bacaan-bacaan beliau, di mana di saat beliau wafat setelah salat subuh sebagaimana biasanya beliau duduk bersama keluarga beliau untuk membacakan untayan-untayan kalimat guru mulia Al-Habib Umar di dalam kitabnya Is'af Talib Ridha Al-Khallaq. Lalu beliau sangat menekankan kepada keluarga beliau bagaimana tentang isi daripada nasihat tersebut. Di antaranya beliau membaca, wahai Tuhan kami, karuniakan kami dari pasangan kami dan keturunan kami qurrata a'yun, penyejuk mata dan sanubari, dan jadikan kami imam bagi mereka yang bertakwa. Dan beliau pun Al-Habib Mundhir wafat dengan meninggalkan putra-putri beliau. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan putra-putri beliau yang kelak nanti akan meneruskan dakwah perjuangan beliau dan meninggalkan kepada kita majelis yang mulia ini. Semoga kita semua yang hadir di tempat ini maupun yang menyimak bisa meneruskan dakwah perjuangan beliau, dan majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semakin berkiprah di dalam dakwah yang insyaallah ini semua akan kita bisa jalankan sampai nanti yaumul qiyamah. Dan mudah-mudahan dari pembacaan manaqib orang yang saleh, guru kita tercinta Al-Habib Mundhir bin Fuad Al-Musawa, sebagaimana disebutkan inda dzikrus salihin tanzilur rahmah, ketika menyebut nama orang saleh turun rahmat Allah. Di saat turun rahmat Allah, maka jangan kita sia-siakan untuk memohon dan mengemis kepada Allah. Mari kita tutup pembacaan manaqib ini dengan bersama-sama mengamalkan apa yang biasa diamalkan oleh guru kita tercinta Al-Habib Mundhir, yaitu membaca zikrul jalalah. Mudah-mudahan dengan zikrul jalalah ini menyambungkan hubungan kita semua di bawah ikatan
guru kita Al-Habib Mundhir, sampai nanti di hari kiamat kita semua bisa dikumpulkan bersama beliau, bisa memanggil lantunan dzikir jalalah ya Allah bersama beliau. Sebab kelak nanti di hari kiamat tidak ada yang mampu menolong kita kecuali Allah, tidak ada yang mampu menyelamatkan kita kecuali Allah. Hadirin hadirat, sebelum saya mengajak untuk membaca zikir jalalah, coba resapi zikir apa atau sebutan apa yang lebih baik atau yang paling baik dibandingkan zikrul jalalah. Sungguh demi Allah, tidak ada nama yang lebih baik kita sebut kecuali nama Allah. Mari kita sebut nama ya Allah, dan kita yakin bahwa siapapun yang menyebut ya Allah, kelak nanti di hari kiamat dia tidak akan menyesal. Dia akan merasakan keberuntungan dan manfaat selama dia hidup, dia masih mampu menyebut nama Allah. Mari hadirkan hati kita dan ucapkan dengan lisan kita, qulu jami'an ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Allah. Siapa yang kita sebut namanya, dialah Allah. Dialah yang maha besar, dialah yang maha agung, pemilik segalanya, pemilik dunia dan seisinya, yang mengatur alam semesta, yang menjadikan ini terjadi dan ini tidak terjadi. Dialah Allah yang kita sebut namanya Allah, yang menciptakanku dan kalian. Ya Allah, nama yang disebut oleh para nabi-nabinya Allah, nama yang disebut oleh para aulia Allah dalam senang maupun sulit mereka. Bahkan ketahuilah bahwa penyebutan ya Allah di saat mereka pun sulit, dalam keadaan terburuk, dalam keadaan apapun mereka menyebutnya, sebab mengetahui tidak ada yang mampu menolong kesulitannya kecuali Dia, Allah, hanya Allah. Maka jika para nabi pun dalam sulitnya menyebut nama Allah, para aulia dalam sulitnya menyebut nama Allah, maka kita pun hamba-hambanya, tidak ada yang pantas kita sebut kecuali namanya ya Allah, yang kita sebut dengan harapan, ya Allah, dengan penuh sandaran hati, ya Allah, dengan penuh keyakinan, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hadirin hadirat, tidak ada yang bisa menolongku dan kalian kecuali Allah. Semua yang memiliki masalah, tidak ada yang bisa membantu masalahnya kecuali Allah. Sungguh dunia tidak akan menolong kita, sungguh manusia tidak ada yang mampu menolong kita kecuali Allah. Maka jika kau tautkan hatimu kepada Allah, maka kehidupanmu pun akan indah.
karena yang maha indah memberikan keindahan di dalam setiap sanubari yang hanya bersandar pada Allah. Pertolongan pun akan datang kepada setiap orang yang di hatinya ada nama Allah. Maka setiap doa pun akan terkabulkan kepada siapapun yang penuh di dalam hatinya pengharapan pada Allah. Ya Allah, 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 Ya Allah. Wahai yang maha pemberi, wahai maha pengampun atas dosa-dosa, wahai yang menyembuhkan segala penyakit, wahai yang mengangkat setiap kesulitan, wahai yang menjauhkan kami dari musibah, wahai maha penolong kami, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dengarkan jeritan hati kami, ya Allah. Jeritan orang-orang yang takut kepada dunia, jeritan orang-orang yang penuh kekhawatiran dibuat oleh dunia. Ya Allah, yang tidak memiliki harapan kecuali hanya padamu, ya Allah, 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 ya Allah. Angkat musibah ini, ya Allah. Angkat semua ujian ini, ya Allah. Angkat semua bala ini, ya Allah. Angkat semua penyakit ini, ya Allah. Angkat semua kezaliman ini, ya Allah. Angkat semua fitnah ini, ya Allah. Angkat semua kesulitan ini, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, ya Allah, ya Rahim, la ilaha illallah, la ilaha illallah al-azimul halim. لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرض ورب العرش الكريم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Tidak lain dan tidak bukan dibacakan manaqib ini dengan penuh kekurangannya atau kelebihannya, agar menambah semangat kita untuk meneladani beliau, mengikuti jejak beliau. InsyaAllah kita semua bisa sama-sama istiqamah seperti yang disampaikan oleh guru kita Habib Nabil di majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan barakah dari haul malam hari ini. Semoga kita semua bisa kembali kumpul di Monas bersama-sama, dan majlis Rasulullah bisa terus syiar di Jakarta dan sekitarnya, bahkan dari barat sampai ke timur, dari Aceh bahkan sampai Papua, tersyiarkan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan majlis Rasulullah menjadi wasilahnya. Ini yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji. رفيع شان
بيت أنت ساكنه ليس محتاجا إلى سروج ومريض أنت عيده قد أتاه الله بالفرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج وجهك الميمون حجتنا يوم تأتي الناس بالحجج فجزاك الله خيرا جزاء يا منير الكون بالبلج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج أهل بيت المصطفى طهوري هم أمان الأرض فالذاكرين شبهوا بالأنجم ظهوري مثل ما قد جاء في سنني يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج ربي فنفعنا ببركاتهم ودنا الحسنى بحرمتهم ومتنا في طريقاتهم ومعافاتهم من الفتن يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد أشرت لنعتي من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان، والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا، لكن حبا في السرائر قد دعا
بمديح صفوة ربنا وحدانا وإذ امتزجنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى قبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سولنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلت أنا والنبيين من قبلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين بنية الشفاء العاجل واللطف الشامل والصحة الكاملة لمرضانا ومرضى المسلمين خصوصا حجي محمد بن حجي مرسلي حجة أسمية بنت أجد حجة أمينة بنت سامن حجة نورماني بنت حجي أمران رينالدي زين بن أحمد زين نيني رهيني بنت رافي الدين Ibu Sukaisi binti Acep Sukardi Bapak Walim bin Madgumar Nanik Setianingsih Syarifah Azizah Emma Salfani Ba'abud Ibu Syifa Fatimah binti Qasim Barakbah Haja Wainarsih Dasanti binti Raden Sukamto wa ila arwahil marhumin wal marhumat khususan almarhum Kiai Haji Buharuddin Marzuki Kiai Haji Abdul Qadir Ridwan Ahmad Khalid bin Qasim wa usulihim wa furu'ihim wa walidina wa walikum khasa wa matil muslimin muslimat ammah anna Allah yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yaskinahum al jannah wa ila hadratin nabi al-fatihah
يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب والحمد لله في البدء والتناهي قبول. Masa dari PLN kemarin di sini kagak? Gimana keluarga sehat?